สวัสดีค่ะทุกท่าน เรามานั่งสมาธิกันนะคะ เปิดมือสองข้างไว้บนตักนะคะ มองไปที่รูปของคุณแม่ศรีมาตาจี ตรงจุดแดงบนหน้าผากของท่านนะคะ ตั้งสติไว้ที่สหสราระค่ะตรงกระหม่อม สัมผัสถึงการเชื่อมต่อ สัมผัสถึงการตอบสนองของพลังคุณเทอนีในตัวเรานะคะ เมื่ออยู่ต่อหน้ารูปท่านศรีมาตาจีสัมผัสการเชื่อมต่อที่กระหม่อมได้แล้วนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมก่อนนั่งสมาธิด้วยการยกพลังธรรมบันดาลนะคะ I'll teach you how to raise your own Kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the Kundalini. Here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this, just like this in front. Like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back. Like that. Clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our Kundalini. Start it moving slowly, like this, like this, like this, and throw your hands up absolutely loose and then give it a twist. Throw your head back and now give it a knot. That's one. We have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hands and just give it a twist, and here it is. Third time, you have to give 3 twists. You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose, and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3, 4, 5, 6, 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. ลองสัมผัส vibration หลังจากที่เรายกพลังธรรมบันดาลแล้วนะคะ เราค่อยๆหลับตาลงค่ะ เราจะชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะ เปิดมือซ้ายไว้บนตักค่ะ มือขวาวางบนพระแม่ธรณีตั้งสติที่ช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะ คุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้าย ได้โปรดมอบความสมดุลให้แก่ฝั่งซ้ายของข้าพเจ้า ได้โปรดมอบความบริสุทธิ์ ความซื่อตรง ความต้องการที่บริสุทธิ์ ที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณ
ความรู้ที่บริสุทธิ์ความรู้ที่ทำให้เติบโตทางจิตวิญญาณความปิติสุขเบิกบานความรักความเมตตาที่บริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไขความมั่นใจในความเป็นมนุษย์ในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ในการเป็นจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ในการที่จะเป็นแสงสว่างให้แก่โลกใบนี้ได้โปรดนำความมืดมนในช่องพลังฝั่งซ้ายชำระล้างลงสู่พระแม่ธรณีด้วยเถิดหลังจากที่เราอธิษฐานแล้วนะคะพลังจะทำงานตามที่เราร้องขอนะคะให้เราลองสังเกตค่ะใช้สติสัมผัสสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์เพียงแค่ดูเฝ้าดูเป็นพยานเราจะชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาด้วยการเปิดมือขวาวางบนตักนะคะมือซ้ายงอข้อศอกชี้ขึ้นบนท้องฟ้าหันฝ่ามือไปด้านหลัง คุณแม่ได้โปรดชำระล้างความไม่สมดุล ความร้อนส่วนเกิน อีโก้ ความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดไปในอนาคต การวางแผนที่มากเกินไปที่อยู่ในฝั่งขวา ได้โปรดชำระล้างขึ้นสู่อีเทอร์ได้โปรดมอบสติที่บริสุทธิ์ สติที่แน่วแน่อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สติที่มั่นคงและมีกำลัง ความคิดคำพูดและการกระทำที่บริสุทธิ์ที่เป็นไปอย่างที่ท่านต้องการ สังเกตไวเบรชั่นในมือขวานะคะสักครู่หนึ่งมือซ้ายวางกลับลงบนตักตั้งสติที่จักระที่หนึ่งนะคะมูลธาระจะอยู่ล่างสุดนะคะของกระดูกสันหลังนะคะใต้พลังกุณฑาลินีคุณแม่ได้โปรดชำระล้างมูลธาระของข้าพเจ้าได้โปรดมอบคุณสมบัติที่งดงามของจักระมูลธาระให้แก่ข้าพเจ้าความบริสุทธิ์ซื่อตรงจริงใจ
ปัญญาญาณวิจารณญาณความเป็นสิริมงคลตั้งสติที่จักระที่1สักครู่หนึ่งค่ะคุณแม่ได้โปรดให้จักระที่1ค้ำจุนพลังคุณธารินีให้ตื่นและเคลื่อนขึ้นในช่องพลังกลางค่อยๆเคลื่อนสตินะคะจากจักระที่1ขึ้นมาที่พลังคุณธารินีนะคะอยู่เหนือจักระที่1เคลื่อนขึ้นมาที่นาบีนะคะที่สะดือเคลื่อนสติไปรอบๆนาบีคือภวสาครหรือวอยเคลื่อนขึ้นมาที่จักระหัวใจที่หน้าอกเคลื่อนขึ้นมาที่วิชุดีที่คอเคลื่อนขึ้นมาที่หน้าผากนะคะจักระที่6อักยาตรงนี้เป็นทางที่แคบที่สุดที่พลังคุณธรณีจะผ่านขึ้นไปได้อย่างยากลำบากนะคะให้เราใช้มือขวาวางที่หน้าผากก้มศีรษะลงให้เรารู้สึกว่าเราให้อภัยจริงๆนะคะไม่แบกรับไม่แบกถืออะไรไว้ทั้งนั้นนะคะวางทุกอย่างอดีตทั้งหมดนะคะวางให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่นให้อธิษฐานนะคะคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยทุกๆคนคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยลองสังเกตการเปิดออกของจักระที่6ไม่ต้องคิดนะคะแค่สังเกตไปใช้มือขวานะคะกดหนักๆบนสหัสราระนะคะจักระที่7ตรงกระหม่อมเอามือนวดเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาให้หนังศีรษะขยับนะคะคุณแม่ได้โปรดมอบการตื่นรู้ที่ละเอียดและลึกซึ้งให้แก่ข้าพเจ้าได้โปรดมอบสมาธิที่สงบลึกซึ้งได้โปรดมอบการเติบโตทางจิตวิญญาณวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเปลี่ยนแปลงจากภายในโดยสิ้นเชิงให้แก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเป็นบุคลิกภาพที่งดงามเป็นภาพสะท้อนที่งดงามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กดนวดสักพักหนึ่งนะคะแล้วเปิดมือขวาวางกลับลงบนตักหงายมือไว้นะคะตั้งสติไปตรงที่กระหม่อมที่เรามือกดนวดสักครู่นี้ปล่อยวางและผ่อนคลายนะคะปล่อยทุกอย่างเป็นอย่างธรรมชาติให้พลังคุณธรินีพาเราเข้าสู่สภาวะสมาธิโดยไม่ต้องพยายาม
มีความสงบสักครู่หนึ่งค่ะเราคงความสงบที่สหสราระนะคะที่จักระที่7เอาไว้เช่นนี้ ในขณะที่เราฟังคำสอนของคุณแม่สิมาตจีนะคะ ให้เราลืมตา ตั้งสตินะคะ แล้วก็ซึมซับ vibration นะคะ ส่วนคำสอนของท่านถ้าเราฟังไม่ทันหรือยังไม่เข้าใจ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถย้อนกลับมาดูได้ ให้เราใช้สติของเรานะคะ ซึมซับ vibration ของท่านนะคะ As soon as you become the spirit, we just give up all those things that are destructive for us, automatically. No pressures are needed, no goading is needed, nothing of the kind, automatically, because the spirit is the light. You get your enlightenment. Supposing I'm holding a snake in my hand and it's not light. Somebody tells me it's a snake, I'll say, no, it's a rope. I'm holding on to a rope. But when there is a light, I just drop it. In a simple way. Nobody has to tell me, I see the light and it drops out. In the same way, you are an enlightened person. You can make out what is truth and what is untruth. For example, you see someone, even from Indian jails, some people who have just come out of jails, they don't know what to do with themselves. So they walk out with saffron clothes to Germany, maybe to Australia also, and they become great Babajis here. Now these great Babajis sit on some of the important places in the city, and everybody is surrounding them, giving them money, giving them their lives, you see, all big talk of love going on and everything. Is he a realized soul or not? How will you find out? You don't know whether he is a realized soul or not, because you are not at an absolute point. You are still in a relative understanding. Because this person is wearing this kind of a dress, is sitting very quietly there, so he must be a Babaji. You cannot recognize a person, whether a person is true or not. You can't recognize me either, whether I am telling you the truth or not. Unless and until you become that absolute being, you cannot make it out. Then what happens, that when the Kundalini rises and pierces through your fontanelle bone area, then you also start feeling on your fingertips. These fingertips are nothing but the sympathetic nervous system centers, which are indicative of the truth. If the person has got cool wind or cool breeze coming from that person, then he is a real one. If he doesn't have, then he is not. There are many persons who claim to be great, but they are not. Ultimately we find out, and we are shocked the way they are. We don't know how is it our brain has failed, how is it our brilliance did not show clearly what was wrong
with this gentleman because we are not that. We have to accept humbly that we are still at a human awareness and we have to be at a spiritual awareness. That's the dimension we have to get, otherwise we cannot judge things properly. In this country now we have certain problems. In this whole world we have problems. Problems of atom bomb, every day you are hearing about this problem and that problem, all created by human beings. Imagine, intelligent, such good people have created problems for themselves, killing each other, preparing bombs and things like that, protecting each other. I mean, no animal does that. Only human beings are trying to protect themselves from each other. They are all the time worried who is going to attack them, not sure of themselves. The reason is they haven't reached that state of absoluteness. The time has come now. The time has come for you either to take to constructive working out of the problem or the destructive. By discussions, by arguments, by anything, you are not going to achieve anything unless and until there's a complete transformation in the human mind. And transformation is only possible when you become the spirit, because spirit is the universal being within you. And you become collectively conscious means you start universally feeling. You just start feeling another person on your fingertips. And if you know how to correct it, you have corrected that person. This is only the play of love of God. It's so simple. Even children can do it. Many children, when they put their fingers in their mouth or their thumbs in their mouth, according to Mr. Freud, it's something nonsense. But according to us, they are suggesting what centers you are catching. To understand your own children, you have to be a realized soul. Because the understanding is still not matured. Unless and until you become a realized soul, you are not a matured personality to judge anything. At that level, whatever you judge will have another point of view. You can take 10 small children who are realized souls. We have many like that. Type their eyes. Now ask them, what's the wrong with this particular person? They will all raise one finger, meaning this, or this finger. If said this finger means that person feels guilty for nothing at all. This is the Vishuddhi on the left-hand side. Or the right means he talks too much and he has problems here. This knowledge becomes your own. This is one of the powers I have described to you, that you feel the collective consciousness within yourself. Whatever you achieve in your evolution is a living process. It is not a dead process. It's a living process by which your central nervous system can feel what is around you, what is within you. What you call the parasympathetic nervous system gets activated. And you can understand the parasympathetic, while if there are any doctors, they'll tell you that they don't know much about parasympathetic. Now, all these things happen to you, and even if you are a child, you can manage the show. The second power you get is that you can raise the kundalini of another person. Like one enlightened light can enlighten another person. But we cannot deal with people who are nasty, who are superficial, who are stupid, not meant for that. It is meant for people who are seekers, who are intense. They are the chosen ones, and they are called as seekers nowadays. They might be drug addicts, or they might be anything. Doesn't matter. They have been truly seeking, they have taken something wrong as right,
or they might have done some mistakes. Doesn't matter. Everything is forgiven. They will get what they want because they have been intensely seeking, truly wanting to be the Spirit. This is the pure desire of the person that works out. Not a person who is just wanting it for the sake of some sort of a selfish or some sort of a power-oriented ideas. Now the third power one he gets is this, that a person becomes absolutely dynamic. He works very hard, he never feels tired. He can do things which he has never done before. I know of somebody who has never done anything artistic. Suddenly he started painting. I know another one who has never known what is poetry because he is a chartered accountant. He has been dealing with money all the time. Suddenly he started writing poetry, that too in Urdu language, which is such a difficult thing. Such dynamism one develops. Apart from that, you develop a special feeling of oneness with others who are realized souls. Friendship and fraternity are such a rare quality that you have never seen such people. Even those people who go to fight in the war and all that, they don't have that love and that pure understanding and pure relationship that you find among the people who are realized souls.เราอยู่ในสมาธินะคะเพื่อซึมซับไวเบรชันและคำสอนของคุณแม่สีมาตาจีนะคะ
ความสงบต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านสามารถนั่งต่อไปได้นานเท่าไหร่ก็ได้นะคะตามที่ท่านต้องการเมื่อจะออกจากสมาธินะคะให้ขอบคุณคุณแม่สีมาตาจียกพลังและทำบันดาลปกป้องจักระนะคะวันนี้ขอให้เป็นวันที่มีสติที่มั่นคงนะคะขอเป็นวันที่มีการเติบโตทางจิตวิญญาณเป็นวันที่ท่านอยู่ในทางสายกลางอยู่ในปัจจุบันและมีการเปลี่ยนแปลงภายในเติบโตมากขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นในทุกๆขณะนะคะและสามารถเป็นแสงสว่างให้กับโลกและก็ผู้คนรอบข้างค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะเป็นเพื่อนกันในเช้านี้ค่ะพรุ่งนี้ตี 5:50นะคะก็ยังมานั่งด้วยกันอยู่นะคะจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่ะวันนี้จบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ